O mwchangya, mwchangya. O nwng mwchangya, gadang. O kobongo lokore. Tini to chwng phungono sahorwi rwkha borom mwrwknai. Mama sao machine off wng thangkha. Machine off wng thangkha bo doctor oro satung thangkha. Tamni machine off wng thangkha doctor phaiwi kunu salaina siringsa thangkha bo. Tar botor oro tai khera kutung khe thwikha hinwi sapaikha. Gai chwng yango nogo sahakha tai chwng thanglaiyakha ta. Hwnkhe tabuk tak jora bono chwng taisa aroni doctor bai phone khailaikha. Nokni borok postmortem khaimani bono tai khito tonliya, postmortem khaina hinwi twlang thangkha. Omo hai hinwi sakha ta. Acha, thanel ni koita dige rogo sokphaina saida mankha? Abo to chwng tabuk jora khobor maya kho, bono dajak hinwi tini khwnao postmortem khaina hinwi. Tabuk jora khe chwngno yang kunu sahoya kho ta. Je bunai Daniel Debbarma je bunai, roda romjakha tabuk jora tei. Romjakya. Naimwthang rok bai. Romjakya. Photo chwrwi khe manya kho. Photo hinwi khoroksa borokni. Koijona borok mono bukhana je norokni tin jona hinwi khwnao, je kwthang tongnai bo sao, chini borok to sairwi maliya ba. Jokhon je kwthang tongnai bini no chwng proman thaki manao, bo jokhon te nungnai ba. Hwnkhe ba kwthamni bisingo bo kwnwini se photo mankho, obo lukurok bo jotono chwngno chubadi, tai chwng bobo hai khe chwng justice manai moni bagwi, chini poroborti tongnai chini borok to thwi paikha already. Tai ulo tongnai borok rok jahate omtwi tang thwngwi borokno sikarna bagwi o chini Tripura hani twma Tiprasa twma wansa borokno jotono kobogo. Obo chini bagwi chwngno logi ritho support khaito. Omo hai jahate to borokno romwi je jaga nugo orono o borok rokno nugwi chwngno chubachu khaito borok o tamnai tai, tai kaisa koimung ang lukurokno o je borok rokno romnani bagwi ba boni ain kora khaina bagwi chwng bo jaga thangkhai ain kora khai manai obo lukurok chwngno kisa support khaidi chwng siya lama maya wngwi tongkha. Norokni thani koyo, tai o bisingo ang kaisa koimung kotor. Swkangno sana hwnma chwng cha malaiya. Chini mohora duri nugwi tongkhai, kisa support khaikhe chao. Chwng lama nukya wngwi tongkha ta. Oboni bagwi tai chini sikla bodol hai khe bini sak baya student joto chwngno lukurok chubawi ain phunukgo. Chwng oboni bagwi chwng kunu phano sai maliya. Borok thangkhe borokno police proshashan bo chini bagwi sak nangya hai. Tini khwna hwmang hwmang nahari report masa chwng borokno koi din wngkha. Tabuk bo se borokno romya kho. Hwnkhe chwng bobo hai chini bwkhao chwng kwthang khe chini sahara mannai oboni gunui lukurokno koyo. Chwngno kisa bobo hai lamao thangwi chwng borokni ain kwrak khai manai. Omtwi haini bagwi lukurokno kobogo ta. Acha, tabuk bai tini bai je 8 din kai tongkha Thanel Debbarmano je bunairok, photo viral wngmani yagulo bo mungrok viral wngmani yagulo bo tabuk bo naimathangrok borokno romya kho, tamorok uansuk norok khe? Obo to chwng to sutrang chanai sutrang tongnai ba. Romano hwnwi bong yaga rwjak ba. Bongno bisa chwng tongo. Omo hai khe hai phano se chwng borok oro thangkhai bo borok sao. Chwng bahai khe phatsa romwi manai. Bumung maya, bwsa maya, tak bumung mankha, bwsa mankha, nok sinika. Borok photo simi se, photo suri khe karwi ri maya chwngno. Omo hai obostha o choli tongo. Borok khe agi mafia peto rok da hwnwi khna norok je lukurok yang gana gini rok. O borok hai to chwng khnaya. Tabuk omo hai wng chini borok mwtwi wngwi bui tai tai salaio. Borok mo simi khaiya. Onek no khaikha, kainwi kaitham jaga borok mwtwi khaikha hwnwi chwng thana thangwi bo. Ang niji bo ang thanani o office o habwi ang personal kok saphuru ano thanani o dui tara daroga sao. Bini bagwi tin charta no case khaijak. Hai phano romwi maya wngwi tong. Hwnkhe ang kok borok bai salaikha. Sir naidi norok hai. Chwng to chini bagwi rokha khaina bagwi norokno chwng tonio. Chwng je kunu bipode apode norok chwngno saijo khaina help khaina hinwi. Chwng kha wngkha wngkha norok bo kok salai, bo bai kok salai khe aphuru hwnkhe bo sao, chwngbo chesta khai tongo, chwngbo khaio bo. Hai phano chesta no khai tongo, hwnkhe mo hai khe bahai tongwi tongnai, norok borokno tan nangwi ma romnai hinwi saka. Borok hinwi to gosi narwgo, to phano ang kok rikha hiyo, chwng 2 din pore haino borok photo ongkha baya gai. Romna nangnai jesa jaga phano tongtho borokno hinwi chwng sajak. Acha, tini sak jora tei norokni nukhungo kebo phano norokno chubana bagwi Thanel Debbarmano je bunairokno romnani bagwi chubana hwnwi kokrok swijak saphaikha? Saphaiya kho tabuk sak jora kebo, chwng jati gusti simi para kaisa simi kuthumwi biti khailaiwi tamo khainai hinwi lukurok tei mothani borok rok to bini samung tangna bagwi phailaija bai tongkha ta. Hingke Daniel Debbarma ni tamo khlai? Ang bini yong. Ang first ni simi no bini logi tongo, ang nogo phai thuphaikha poribar tongma nok rogo phaima tongphaikha bodola borok kholai hingke tini khe sogli ayang bini nana song ayang borok tongo. Thanel Debbarmano chwng tini nukha je GB sakham nogo khi rok kupurjak tei bukung twi rogo gorok phaijak. Obo hai khe je bunai rokno manjak hwnkhe tamo saja rwna muchung norok le? Borokno ang khai hino 20 bosor jora twi borokno jail o tonina nangnai. Ang obo naio ta, jahate bini boyos holiwi thwi tungmani holiwi bo bini giyan asugwi tongthu a jail o no, jahate tai bui koroi omtwi dera ya twi omtwi wngwi tongthu hwnwi ang naio ta. Abo to lukurok bwswk tamo nai, chwng to thwijaknai nokni borok ba tebono kora naio, hai phano ani naimani mo asa puron da wngno saimaya lukurokni phan bai khe omo hai phan manwi maya bini ain kora wngnai wngya.